2024 December mac, ibár mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loi zalem Mog bagi, zibá Buddhist Mog bagi asé, ibá loi fight óiye dé Mondu Mone mazé uttore cót cót endilla freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army e dase jahannamot diyé dé, yián dase zani buzá giyé. Aró añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun dua 3 baijja asé cóhid óiye, añára dua goríyum cóhidi báiyaindor family ókkololla. Ar ze zeddúr fari héddur dase añára Rohingya zati óiye dé óile, zedún niki cóhid ói zargói Arkanor zobinolla buli, nizor wotonolla, nizor right olla, nizor dinolla, ítarar bibi baiccáre añára ze zeddúr fari héddur help goríbolla buli kucíc goríyum. Cóhidi maa boinain ókkolore, cóhidor maa boinain ókkolore, fuain ókkolore añára zeddúr fari héddur añára dase tarare ezzur fóot di faribólla buli óile añára kucíc goríyum. Toi baade añárar zindigir mazé Allah subhanahu wa taala ye kúci rakíbo incállah. Añára hár uggúa Rohingya zati dase freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ziín niki cóhid ói zargói, ítarar fuaindor uzu kiyar rakíbolla kucíc goríyum. Allattú basi fara foredde óite gile añára aiccí dé duniya yiánor mazé Allar hókume, Allar hókum loiyaré duniya yiánottú zoó foribó. Tóile yiánor uore dhor rakíyaré Daktor Yunus óileyo hoó, dada Yunus óileyo hoó, Bagguna, añára Mondu Baggunar eriya, añár dada lage hás gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. ARSA Youth Union Mojlisor mor kabil dustó ahbab, mor tamam mozlum Rohingya zati, maa baf báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muúntu ekkán hálot aiyé dé, ziín niki Bormar military ar Arkanor zobinor terrorist Mog bagi asé, ine Rohingyar fíçor uore tulí dibolla yar age lóti plan goijjé, yar age lóti hoót accílam. Onorá Rohingya zatir eriya, hás gorí Daktor Yunus hoódde, Nurus Salam hoódde, Dil Muhammod hoódde, ítara hoó zatir eriya. Onorá ziín niki baár decót ar Rohingya koumolla ham goríba buli hoiyaré hálot ókkol gorór eriya. Inor mazé nizor fáñci nize hór ar hát asó, Rohingya zati yó dase zulumot zat asé. Tóile main point hotá óilde Bormar zalem terrorist hókumote AA hoóde ibáre banaiyaré acting gorí Bormar zalem hókumotor plan óilde ki, AA Mog bagir fíçor uore tulí dibar plan. Tóile Arkanor zobinor mazé zibá niki terrorist Mog bagi asé, ibár plan óilde Rohingya koum zodi añárar fúañti héndilla miliyaré ham gorédde óite gile añáráre honottor mazé duniyaye hosúr bonor mazé félai no faribó. Héndilla ekkán plan loi, tóile añára Rohingya zatire dase tará dawot diyé, tará welcome goijjé, tóile ze goille taré dase cótor mazé tin zon raikké, ar 97 zon dase cóhid gorí félaiyé. Tóile onorá dekór, iín hone aññí banauthi gorí hoidé no. Héndilla Rohingyar nojuwan ókkol, cót cót, cót cót, házar házar Rohingyar nojuwan ókkol Bormar zalem hókumote de Bormar mazé asé de Arkanor zobinot zibá Mog bagi asé, ibáye fúra félaidde, onorár suke dekór. Dekónor babujud yó onorá ziín niki Rohingya koumor lidar buli hoó, hás gorí Daktor Yunus ar Nurus Salam ar zibá niki Dil Muhammod buli hoó, aró ziín niki héndilla Rohingya koumor activist namor mazé duniyair dorbe dor mazé duñra duñri gorór, nam dóri hoité sailé Kune Selen, Thungki, tóile héndilla aró bibinno activist ókkol asé, itará dó hoó zadde eriya. Tóile onorá ettefakor rasta hoó de yián Tuwa buli hoór. Tuwa ibá aze óde óde onorár zinniki fuain ókkol toiyar goijjá asé, inoré dase óde Bormár zalem terrorist hókumotor hámla gorí dibólla, Mog bagir hámla gorí dibólla, yián tó buzí nofarir. Tóile age zaiyaré ki goríba de, yiánor hálot tó buzí nofarir. Nizam mari boi táiba de né, bout kessú goijjí. Ar górot nazar héen hoiyaré boi táiba de né, Rohingya koumor ham goijjí. Héen hoiyaré dase namor mazé tákiyum, gúnzai tákiyum, namatiyum, siyasot nogoríyum. Tuáñrar siyasote hono hono ekkán has nodibó, tuáñrar hame hono hono ekkán has nodibó. Há, ottó dinot dibó. Zibá niki Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, ARSA buli hoi asé. Ibáre, ibár amir zibá niki Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, ibáre asé amir baniyaré. Zedin niki onorár zehénor mazé, onorár imanor mazé loi faro, hédin dase añárar Rohingya koum dase kamiyabi. Incállah, añára yíaiyó kamiyabi, zine niki ARSA support gorí, ar zine niki ARSA buli hoiyaré mehénot goré, ar anor zominor sáte dase zano kurbani der. Iín háilla kiyamotor mazé, háilla kiyamotor dinor mazé Allattún basi faribó, jonnator ala Ferdoussor mazé zaga faibó Allar torfóttun. Ar zine niki ARSAre dase oza baré der, onorá dase e cóhidi ókkolor dase hissare fai zaiba, incállah, biiznillah. Yar bade aró kessú hotá hoiyum de, Disemboror macót 2024 12 mac yíanor mazé, 13 tarik, zin niki fight goijjé Bormar mazé Arkanor zobinor Mondu elakar mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile ibár mazé beca beci kamiyabi ókkol dehá zar, ar añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army bái dui tin zon dase cóhid óiye de, yían fúna zar. Endilla Bormar Arkanor zobinor mazé cót cót endilla zalem Buddhist terrorist Mog bagi dase jahannamot giyé de, yían dase buzí loi faijjí. Ar héndilla priyo Bangladeshi báiyain ókkol, ulamaye din ókkole ekkán ziyán niki báfa sinta ókkol gorér, ar Arkanor zobinor mazé thendiyat asé. Hás gorí Rohingya leader activist ókkolore fua zadde. Onorá zin niki plan program ókkol goijjó, iín bekkún batil giyé goi. Onorá e sárme ekkán ziyán niki hálot bonibó, yíanor mazé sol fesala no goríbolla kucíc goríyum, bátor mazé zendilla niki acám diya foré, héndilla acám dibolla añára kucíc goríyum. Priyo Bangladeshi nojuwan ulamaye din ókkol loiyaré hondilla gorí mili añára Arkanor zobinoré azad goríyum de, yíanor uore hár uggwá fura Rohingya zatiye dase kucíc gorí, incállah añára kamiyabi tákiyum. Priyo Bangladeshi báiyaindor sáte añárar sát diyaré Arkanor zobinoré azad gorí. Yíanolla añára Te eçe zin mori giyé goi, hín mori giyé goi, zane zin aiccé, hínoré dase ki nam hoó, tara uçí fusi hári loi giyé goi. Tarattú zare hoó, tare mari féler baijje baijje. Tóile fottí zonoré théngor mazé, fottí zonoré moijjé de ino, zit óiye de ino, zibá dóri eçe golar. Ítare 4 inci zoloi loi, sáti gán haçi féli baijjai, ekkánar mazé fisóttu for murir tolattú mari ar ekká girá loi, baijjai golai di félai. Yar baade 11 kezi ola zonzil mari diyó, siyol, siyol. Tóile tara noumá fua de asé, kintu de ei. Tara Allaye basai, Allaye ki usila di fetháiye, tara Busidongor háirottú Bangladecot aiyére da, Bangladecot aiyére. Bangladecor hañsa hañsa aiccé aiyére. Tarare ar bad asé Bangladecor mazé dóttu 20-22 házar tiañ dóri loile far goráiye. Toi alhamdulillah, óto deki ke 20-30 házar tiañ dóri Bangla tiañ hóros ói diriya. Tóile yá baade, ó, ede hotá ekkán félai giyí. Tara uçá hamot loi giyé de kintu tarare, tara dai. Daiye din hono fuain ezzon uzu gorí añçi no fare. Tóile uzu gorí añçibo héngori théngor mazé keñsa zoloi uggúa maijja, keñsa gat. Yar baade zonzili héngori kúille Allah betor zane. Zoloi tará héçe niyala félaiye, niyala félai laçi loi loi Busidongor murattu eçe ki nam hoó Mondu murat aiccé hoilé kara ezzone rasta no sine, mura sine de fuain nai, beggún fanna goijjé de fuain. Tóile Allah kengori ane hono hobo. Tarare fusár loile no hoó kula sain. Toi añár cúdor báinar hotá hoidé na onorare. Zole héçe niyala félaiye mamu, añára yián tó algoi mogor siyóla haçi félaiye yián hoór. Toi oinno hotá hoitó sailé de asé ítara hotá yián no hoó. Tóile hámaká usila asé eçe. Usilar zoriya Allaye de asé, usila banai diya endilla gorí tarare zan loi ar ainné. Usila óile honnúa buin beggún onora hoi faro. Endilla mikká ma dóro. Tóile mor báiyain, koumor uore zulum endilla soler diye, buijjó né? Hé nojuwan fuain ziín asé, ín dóri dóri loi zai, héçe hótom. Tarár bór mazé 884 zon accíl, eçe 800 sáfi mori giyé, mari félaiye hoódde, uçá moijjé de, iín de tará maijjé de, iín mor báiyain, buijjó né? Koumor hálot hín dile mor báiyain. Toi onora bout din e báiyain aiccé diya. 12-14 din iyóntu nile diya doriyaré, 6-7 din mura bútore accíl, yar baade Bangladec faraiyé. No hoibo báiyain de bicí suwala suwali gorór, bar ode hín hodún báiyain dóre. Suwal, suwalor alai man suwal gola fán gola ruwa. Etolla hoidde mor báiyain, koumor hálot endilla, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullah.